Elimu lyoka magega ya skuru ya sekondari ya Masosa wase nyumba y'oburaro yabage kubwata umuriro nigabona barai besokire na kurobokonyi yokurikira kyobo seneta Biromoni Apieme igori tukularara soki na kurobokonyi gochya se skuru yo asabego mwalimu munene we skuru yo agokera igetambakire kyo asarwo kubolia gochya sabarai besoki na kokonya skuru yo bunenchero yamo yokwegenderere nemirobere ya masomo muri kitufatiga Isemba Oroboturwa sinjira yobwikira. Ubutoneneri bw'eskuru yiga ya Masosa Mixed Secondary niyo rero bagenderere konyora obokonyi maiga yenyumba y'uburaro y'abanyaruka kubwatwa umuriro ritukuri igoro ritukeri gari rero nigo umuwakiri Filemoni Apieme wajukuriya oboseneta bwa Nyamira nigo ainana amaranketi naboigo ibitamba by'ukwaraborere ase skuru eyo igona igwete obokongwo b'eskuru yanyorete igoro ekaro umuriro osoeta ase dom y'abasubati yorende onaja aso support school because beddings n'ebintu byonsi byarenge ase nyombe iyo byayete igonaja asokora na kitura support ya school tuareta marangeti and bed seats naande ase obokongwo obunabole tigangire ribageri wakera area mpia ito bunachite na Robert Umutangani agacha support maiga yokonyora obokonyo boiga nigo umwarimu munene bw'eskuru yiga James Mugusu nigo agokeira obokonyo bwo anyorire wikira rero iga na nigo agenderere gusaba eskuru eyo ekonywe koiraneria omweshimiwa Filemon Murara omo advocate asengencho yogotenena na intu chinga kichi chobokong otoreteire amarangeti otoreteire na bed sheets nabo gonta itekoiraneria omweshimiwa omo advocate Steve Mogaka mbuyamono asengencho nere litukorie igoro atoreterete amarangeti 108 nabo gatoretera chi mattress 104 na bed sheets still ntobwate challenges munabono edomu yayete konye no solar panels chirichigo pambu amache abana bagotumia gochya yete. We are really wishing nga tware konyora well wishers batokonye nabo igo edomu neronja yete nabo igo ase abana bakoba housed accommodated bono iga nabale abwate ufinyu igati yaborokiwa b'eskuru eyo nigo nabarabwo bwakwanira yiga maiga yobokonyi bwa rero. My name is Kwambuka Rebecca. I'm a member of the Form 3 class. First of all, let me take this golden opportunity to welcome you into our school. Actually, the misconduct that happened, we are very heartbroken, but we thank you for standing into our side. Let me just take opportunity to thank the area senator. Thank you for the support that you have provided unto us. I really thank you. Kubatekana no wateka kwa muriro oyo nigo muske Filemoni Apieme abasemirie aborokiwa b'eskuru buna asa wanafunzi ababara igabategererete no kubatebiga onye mubwate ni grievances mangana mutagete administration etegerere mubwate prefects administratively enjera nero amangana akaba channeled tigango tutumie channel yecho egere communication and understanding between administration na wanafunzi. Ingo reporter Getembe koroiga skuru ya sekondari ya Masosa egotoke meye wodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Injefa Tigad Isemba.